Muse de Beaubourg, recueil de poésie coruscante de Belka. Le temps des muses. J'étais bien triste d'avoir déjeuné pour la dernière fois avec Aurore. Cette rosée de mes aurores me confirmait son imminent départ. Son collègue, Dylan Abride, le confirmait. Leur future absence m'attristait. Leur départ vers la Chine. Quelques pages plus loin. Exergue de Édith Piaf. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis les gens par milliers sous le ciel de Paris, jusqu'au soir vont chanter hum hum sous le ciel de Paris, Édith Piaf. Une fée et des faits. Ceci fait, cela dit, je ne dors plus. Cela fait, ceci dit, je ne mange plus. Ceci dit, cela fait, l'envie n'est plus, mais une résiste. L'envie de fumer, elle persiste et refuse tout substitut devant la morale, le tabac tue. Cela dit, cela fait. Et passe une fée. 2. Au père dit tranquille. Par courtoisie hypocrite, tu peux quand même dire non, par flemme à mon offre inédite, insolente poupée. J'ai fini mes cours, moi happé. Si tu peux, viens, je t'attendrai inquiet. Ô père tranquille, et s'endort la ville. 3. Tic-tac, Ninona. Ce soir, rue de Lille, j'ai croisé une fille. Andrea vient de Dublin, elle m'a fait un câlin. Mes places, Rambuteau. Elle a croisé son copain, j'ai eu mon râteau, mangé mon noir pain et bu de bières hallucinantes et chères. Feinté, j'ai pleuré d'avoir été viré par l'éphémère étoile, je lève les voiles et cours, Fléna. Elle appelle au secours, tic-tac, Ninona, elle accepte ma cour. 4. Écrit malin. Ce matin, j'ai écrit 3 poèmes que j'aime, comme je t'aime quand je t'écris chaque matin sur un ton malin. 5. Une porte. Ces corrections, ces collations, je les apporte et les pose à ta porte. Ce matin, ravi d'avoir écrit 3 poèmes que je sème comme je t'aime quand je t'écris chaque matin sur un air taquin. 6. Diane. Avant de voir Bouddha et me retirer en ermite sage, je brûle mes pages pour ma belle Diane. Viens au bar de Bouddha, place concorde, viens avec ta joie pour une concorde. Ton silence me heurte, mais pour un flirt, je m'agenouillerai devant le temple de ma Diane. 7. Noces et Kenza. Maintenant, rue Échille, j'ai salué une Irlandaise kabyle. Elle a quitté Tizi et Dublin. Elle m'a fait un câlin, mais impasse Rambuteau, elle a croisé son copain feinté. J'ai pris mon râteau, vite j'ai noyé mon chagrin. Dans 2 verres de vin, lâché, j'ai pleuré pour vaincre mon malaise d'avoir été viré et fui comme la peste oranaise, sœur de noces à Tipaza, la lecture de Kenza. 8. Ombres et ruelles. Je sais tout, je ne sais rien. Tu le clames partout, je ne vaux rien. Pourtant, je suis doux. Tu hésites peut-être, tu joues. Moi, je persiste à te suivre, comme tu insistes encore pour me fuir, identique aux fuyantes ombres chinoises des ruelles sombres.
9. Éclairs. Éclairs et thé. Ce matin, une brume, un nuage, un éclair, la ville, un bitume, un café, un éclair au chocolat. Un éclair au chocolat, l'addition à payer, le café, la barmaid d'un bisou. Au revoir, mon bijou, un thé à la paix, comme une douce mélopée, un éclair à goûter, c'est l'heure du thé. 10. L'écume des jours. Coquette, marrante, la fille de Dublin. Collante et Colette, mais très charmante, la sœur de Colin. Elle m'invite ce soir, rancard, à voir. Je pense revoir Diane, mon espoir. C'est son anniversaire. Et sous un donjon de la place Saint-Jean passe une pâtissière. 11. Muses et voyages. Hors de la classe, je longe un parvis pour une pause en face de l'arche garnie. Je rêvasse mollo et t'espère dispo pour un au revoir avant mon départ tout seul à Berlin, un au revoir serein. 12. Lac magique. Devant un lac, tic-tac, vole un sac. Sous ma tête à claque, je souligne devant un lac. J'apprivoise un signe, peut-être c'est toi, enfin venu à moi par la magie des songes. Et s'envole un ange. 13. Trésors et colombes. Ce poème, ce requiem, m'emporte de là, de ci, peu importe. Si de là, de ci, je transporte un banal poème que le vent mauvais, ravi de souffler, t'apporte à la porte de tes trésors cachés que je rêve de toucher, même sous forme d'une ombre, des ailes d'une colombe. 14. Soleil et merveille. Ce soleil, cette lune, ce sommeil, cette dune, ce chat. Bonjour, ma chat. 15. Les agneaux célestes, pourtant avec le temps de guerre lasse, tous tassent longtemps, sentant l'ennui dans mes nuits, ta jolie face, j'ai rêvé d'amour. Malgré ma cour, tu m'es vite ravie d'être courtisée, désirée, choyée. La vie en somme, comme disait Virginia, qui fume l'anglaise, la fine plume ressemble à la glaise de la terre des hommes, le texte ou le renard, l'aviateur, le prince, la rose en route vers le phare, invoque le magicien d'Oz pour créer l'homme nouveau. Souvent, soudain vol des agneaux, ces anges célestes d'une peinture rupestre. 1 Bristol. Je dis j'aime toi. Aussitôt se creuse une voie et perle une larme séchée juste après. Par ce rayon, ton charme, ce soleil fier, jour et nuit, automne, hiver,
cette larme ne me fait rien, puisque se noue un lien solide entre nous et réussit la séduction, quoique bébête, et parfois elle se joue avec des frictions et froisse les êtres de nos corbeilles lexicales. Cette joie du plaisir axial à l'idée que tu me lises, je sais quoi qu'on en dise, les dés ne sont pas pipés. Et passe une poupée suivie d'une marquise, elle m'apporte un Bristol posé à la colle sous ma porte, il fige ton charme et sèche mes larmes. 19. Rêve furtif. Cette nuit après le dessert, j'ai revu ton sourire rayonnant lumineux. Cette nuit, dans un rêve, ton chapeau de princesse me hanta sans cesse. Tes yeux d'océan où je m'étais noyée, je les avais admirés dans ce rêve furtif. J'avais pris ta main, tu avais rougi, je t'avais souri, j'avais revu tes cheveux de fée. Et j'avais refait notre baiser français. L'horloge sonnait. Il était 7 heures. Le beau rêve cessait. Exergue. D'un auteur disparu. Nora, chemise en satin au musée des arts modernes, accoste Christian ce matin sans la moindre haine. Il lui présente Constantin, le frangin de Myrlène. De Infirmières agrestes, auteur disparu. Jalouse et guerrière. 20. La boutonnière. Sur la belle avenue, slalom une colombe, jolie sotte et moulue. Dans la foule comble, garçons et filles sans façon, ou bien habillés. Sans façon, de ci, de là, on admire, ou bien habillé, de ci, de là, sans façon, de ci, de là, on admire son visage, sa peau, son chapeau. On tente de lire un présage dans son regard fier. Et le coquelicot de sa boutonnière, son regard fier et le coquelicot de sa boutonnière, c'est Andrea, la fille de Frisco. 21. Reines et vizirs. Dans ce café naguère, venait une fée chaque soir, en souvenir de quelque joie. Pour la gloire. Je viens y lire domicile et sentir ses essences, sa frétillante absence parfumée comme l'élixir de la belle du vizir. 22. Île mystérieuse. Depuis toujours, c'est ainsi que tu as fait. À mon tour, cette fois-ci,
d'étouffer mon élan galant vers toi. Insolent désormais vers toi je serai. Jamais je ne te lirai la dernière poésie derrière un écran d'Asie, jusqu'au jour quand tu viendras sans fantaisie. Oui, ce jour tu rendras sa noblesse à ta promesse de m'inviter pour un thé à base de réglisse, une nuit d'été à la belle étoile, naviguant à la voile vers une île mystérieuse. Vers une mystérieuse île pour sauver île. Pour sauver Ulysse des sirènes villes. 23. Crète pittoresque. Hier, au crépuscule rampant, au soleil couchant, j'étais attablée au même endroit, un peu accablée, enfin presque, devant la fresque de cet endroit où deux jours de suite j'accourais envieux, admirer tes yeux, te voilà partie, revoir Décati, tes lointains aïeux, des crêtes pittoresques, hier au crépuscule, seule à la table 2 de notre bistrot. De notre bistrot, hier j'ai écrit devant ce tableau de la croquante Bardot le clou des badauds. Comme tu n'étais plus là, la barmette demanda des nouvelles, fière de jouer la belle, puis ton SMS rassurait par des mots serrés. Tu arrivais à la fin du jour saine et sauve. À Madrid, hier au crépuscule, devant un verre d'anisette, j'ai loué tes belles facettes. Même si tu es fâché contre moi, contre tout, à Beaubourg et partout, je n'ai rien à te reprocher. 24. Écrins et lumières. Ding-dong, une nuit longue, dang-ding, tu me rends dingue de refuser ma main, tendue et nette. Petite crevette, viens demain au café des Lovers. Tu sais, je sais, tu m'aimes, forever, ne joue pas les ombres chinoises, théâtrales et fuyantes. Un risque peut exister de voir une nouvelle muse me draguer, m'inviter, et s'amener, concurrente, pleine de ruses, sois indulgente. Cesse de me fuir, allons, vite, cueillir, tic-tac, no, ni, ose. Apporte un sac au jardin des roses, pense-y, avant que la dose de mes poésies ne tombe à l'eau et ne rétrécisse comme une peau de chagrin. Comme une peau de chagrin, petite écrevisse, mon écrin, ma lumière, ne joue plus la fière. Pense-y. Don't be crazy. 25. Souveraine. C'est conseillé un réveil frais, comme tu le sais. Le bonheur vient, dit-on, quand on se lève tôt. Belle journée, ma muse, ma reine, mon aurore. Le soleil brille et fuse. Quoi de beau alors pour la cour royale que d'enterrer la hache et gâter le peuple pour une paix des braves et lui offrir une brioche à la place du noir pain. Au revoir, la révolution, la bave, le sang de Gavroche. 26. Lecture kiffée. Dans cette poésie intitulée Jade d'Asie, les mots se bousculent, timides et polis, sincères et ravis. Mon cœur plane à l'idée que ma Diane la double et la lise. À l'idée que ma Diane la double et la lise. Mon cœur, dis-je, sensible se fige, palpite sans précaution à se rompre d'émotion. 27. Savate de cour. Je vais acheter des baskets pour mardi et une casquette pour courir hardi comme un athlète, rapide et pressé, et prendre ce samedi la citadelle de mes pensées. 28.